Apa yang diinginkan oleh Allah watée geubri rezeki geutanyoe? Yang diinginkan adalah syukur. Geudeh peutunyok. Oh, geubri rezeki, geupeurunoe tanyoe bersyukur. Meunyoe tasyukur keu nikmat Allah, pasti neutamah meuli nikmat meulipat ganda. Meunyoe kufur maksiet keu Tuhan, azab hai rakan pasti tarasa. Kufur nikmat, geubri azab. Pih tasyukur keu nikmat Allah. Ka. Geubri rezeki, geubri harta. Geubri harta keu geutanyoe, geupeuingat lé Allah, "Bayarlah zakat." Nyang geupeuingat. Meunyoe keubeutulan tanyoe rôh lam maksiet, apa yang Allah inginkan? Peue treuk nyang peulajaran inan? Ka rôh lam maksiet, rôh dan peubuet dosa. Yang diinginkan adalah hamba itu bertobat. Bertobat kepada Allah. Tubu ilallah taubatan nasuha. Ka treb Allah rindu kepada kalimat-kalimat taubat nyang teubiet bak babah geutanyoe. Oh Po lôn, neupeuamphon sigala dosa, neupeumeu'ah dosa ulôn, neupeuamphon beusigra dosa uroe, dosa malam, lôn sengaja atawa hana, dosa rayeuk, dosa ubit, nyang dosa lahé, dosa baten, nyang lôn duga atawa hana, neupeuamphon Tuhan lôn bék neutulak. Meunyoe neutulak, ho ulôn jak, jak meungadu ya Rabbana. Ilahi, lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Oh Tuhan lôn, peu kheueh ék patot keu lôn syeuruga, tapi di ulôn hai lôn teucukôp su'uem apui nuraka. Neuteutobat, oh Tuhan, neupeuamphon sigala dosa, kareuna Droeneuh nyang peuamphon dosa hamba. Dosa geutanyoe, oh rakan, bagoe ôn kayée, jih gohlom layée meuteuntée, laén ka muda. Dosa geutanyoe, oh rakan, lagée ôn kayée, jih gohlom layée meuteuntée, laén ka muda. Dosa geutanyoe bagoe ié laôt, jih gohlom surot, laén ka teuka. Dosa geutanyoe bagoe ié laôt, jih gohlom surot, laén ka teuka. Jadi, meunyoe tanyoe roh keu hamba Allah nyang peubuet dosa, nyang diinginkan oleh Allah, taubat. Meunyoe kon meunan, meukeupeu bab taubat? Sini kira. Pakeujeuet geutanyoe, droen gohlom lahé, lôn gohlom lahé bak masa nyan, tapi bab taubat ka na lam agama. Keu soe? Keu geutanyoe. Sebab Allah Subhanahu wa Taala bahagia, seunang that-that geukalon hamba geuh nyang bertobat. Nyang meunan. Meunyoe meunan maksud hana desya teuh meusidroe deungoe, hana paih cit. Meusidroe hana desya. Dari phon geupeujeuet alam sampai ngon kiamat donya, meusidroe ureuëng hana desya. Ndak ada nyang bertobat. Beuna nyang tobat, maka roh kadang lam dosa geutanyoe. Maka tanyoe tameuiman, nyang gét, nyang hana gét, nyang geubi, nyang gét keu geutanyoe, meunurot Allah keu geutanyoe. Man ka roh tanyoe bak hana gét kiban cara? Berarti maunya Allah demikian, na hikmah. Nyang bék brok akai keu Tuhan. Ka. Ureuëng syiek meutuah ayah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sidroe aneuëk muda dibloe Honda saboh. Kôb treb ka cita-cita beu-ék bloe Honda nyan. Uroe malam dihareukat. Yah igasien, mak igasien. Ya mita keudroe beulanja. Lam blang, lam glé, di laôt, pokok jih peue nyang jeuet ibuet-ibuet. Meuteumé bloe Honda saboh. Lheueh dibloe Honda saboh deungoe, na yum-yum karat 50 juta. Uroe Jumat ijak meuseujid jak seumayang. Iteubiet seumayang hana lé Honda deungoe. Ka icok igob, igob ipeuleueh Honda nyan. Peuleueh Honda nyan jih, bloe, oi hareukat, icok ta aneuëk tanyoe. Aneuëk tanyoe mita hareukat. Keucewa that jih. 8 thon lam cita-cita nunggu, bloe Honda saboh, bak yah mi peugah that. Kareuna iteupeue yah igasien that. Nyang na kalon lé mak, kalon na teujin teulewat Honda ngon jih seudeh meutukui meunaruek ie mata, mak geumoe. Kareuna bak mak hantom peugah, "Mak, neubloe Honda saboh keu lôn." Iteupeue aneuëk meutuwah, aneuëk meuakai, iteupeue mak cit gasien, hana lakée. Imita keudroe pèk. Ék bloe Honda saboh, gadôh geucue lé gob. Jadi iteupeue lé ureuëng gampông sayang that keu jih. Ramé-ramé jak mita. Iteumé Honda. 1 jam keumudian iteumé Honda. Nyan siat tanyong bak aneuëk muda, na seunang até jih. Seunang that-that até lheueh meuteumé keulayi Honda nyang ka gadôh. Allah senang sekali menerima tobat hambanya. Setelah hambanya larut dalam dosa, kemudian dia bertobat, Allah senang that geuteurimong tobat hambanya. Allah gét that geutanyoe. Mandum nyan na hikmah. Bék sagai brok sangka keu Allah. Nyan adab. Adab kepada Allah. Sesungguhnya kepada Allah lah yang wajar, pantas sekali kita punya beradab. Tingkat ka geupeujeuet mantong tanyoe lam donya dari hana geupeuna nyan. Meunyoe geuyue bayeue, ngon peue tabayeue? Peue na keubeutulan-keubeutulan laju tanyoe? Alah kan biasa, awak laén na lahé, tanyoe lahé, enggak juga. Keumeunan ko. Nyan mandum-mandum adalah rahmat Allah. Iradah Allah roh keu geutanyoe, tanyoe lahé lam donya. Ha? Oh, meunyoe tapeugah proses kelahiran kan melalui mak, melalui yah, nyan adat. Adat. Melalui mak tanyoe, yah tanyoe sehingga geumeukawen, berhubungan suami isteri, lahé geutanyoe, ka beutôi. Hana salah. Tapi apakah semua demikian? Tidak juga. Ka ramé cit syedara geutanyoe nyang ka treb geumeukawen deungon hana aneuk miet. Meunyoe memang nyan geupeugah, meunyoe jeuet geupeugah lé manusia, meugeupeuna ateueh aneuk kan? Pakon hana kan? Nyoe keuh nikmat ijad, nikmat penciptaan. Bék tamungkiri teungku ata Allah. Kemudian dalam proses udeb geutanyoe lam kandungan mak teuh, gohlom tateubiet u luwa kandungan, kiban cara taudeb meu'ah. Dalam kandungan seorang ibu, bagaimana kita bisa hidup? Mandum rahmat Allah. Bék tamungkiri teuh, bék sampai geuteut uroe dudoe. Nyan mantong nunggu meudoa, tabayeue ata Allah. Ban cara taudeb kadang-kadang mak tanyoe geujak keunoe geujak keudeh, tanyoe dalam hana bahaya. Aneuk miet lam kandungan mak geujak keunoe geujak keudeh, mé honda, rhot lé honda, ban honda lam uruek rhot. Mampu watée rhot honda lam uruek, aneuk miet lam kandungan peukaleumiek ideh dalam. Watée lahé peue jih phép lé. Tawa ureueng honda na rhot lam uruek. Na tom? Hana. Peulom ladôm mak galak mé puli teungoh mumé. Puang misomis lé gob. Inoe keuneuk bak pruet. Hancéb atai dalam. Bék neupeugah nyang buet geutanyoe. Kon. Oleh nyan lahé u donya, peue minuman nyang cocok. Keu aneuk miet nyang ban lahé, peue minuman nyang cocok. Sini apa gak rata keudeh, bak apotek sini jak. Putra ibi. Ban lahé. Peue, tabi sie kaméng, paih keu aneuk miet ban lahé. Ha? Tablender asoe-asoe sie meudua krek. Karena tanyoe sayang that keu aneuk. Nyoe aneuk lôn balhé, aneuk meuhai. Ba, si kaméng kupi. Ndak cocok. Makan belum, minum belum. Jadi minum jih kiban cit, bak mak jih. Air susu ibu. Soe ramoe teuh? Allah. Nyang jih tabayeue teungku kebaikan Allah. Allah nyang ramoe nyan. Hana kekuatan yang bisa menandingi perbuatan Allah Subhanahu wa Taala. Cocok keu aneuk miet, barangkasoe aneuk miet jih nyang lahé. Cocok. Geubi lé mak geutanyoe. Nyang kon hana peue deungoe ju beuteunang, nyang kon haba kuto, kon haba bakhé. Supaya tanyoe teuingat keu mak, teuingat kepada kebesaran Allah. Ha? Ngon pudeh badan-badan geuh, geubi susu keu aneuk. Pakon pudeh badan? Karena sakit. Mungkin karena lapar, karena mak jih. Jareueng pajoh vitamin, kon ureueng kaya, ureueng gasien. Tapi walaupun teungku meutuah lagèe nyan, teutap susu geubi keu aneuk. Soe ramoe di dalam nyan. Bèk sakét pruet. Ha, bèk enteuk sigoe aneuk miet, sigoe jép ié susu mai, sigoe beusong pruet, bèk meunan. Allah nyang peugah. Apakah kita sanggup bayar? Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Bèk sampai tanyoe singoh teugeubangkét jeuet keu ureueng hana adab ngon Allah. Ngon Allah beugèt that adab, bèk tabuet maksiet malèe teuh keu Allah. Ho na tajak geuteupeue lé Allah. Ho na taduek peue nyang tapeugèt, nyang ka leupah tapeugèt, tobat bak Allah. Tanyoe manusia nyoe cit na kureueng, na silap, na khilaf, na tuwoe. Man, kiban na buet, cit kan. Tuwoe, cit ka buet geutanyoe. Salah buet geutanyoe manusia. Nyan hantom silap, hantom salah, nyan ka ureueng tanyoe malaikat. Nyan salah sabe pih ka ureueng jin. Jin. Ha? Mam jan-jan teuh teumé tuwoe pih hadeup teuh tuwoe. 2 thon tuwoe seumayang. 2 thon tuwoe seumayang. 5 thon tuwoe seumayang. Nyan nyang brat tuwoe. Neupeuingat, neupugoe. Nyang i rumoh pugoe awak inong nyang beu ibadat. Meunyoe suami hana ibadat, geupugoe lé dara barô. Nyang dara barô geuyue mita nyang teupeue agama. Nyang geujak aneuk-aneuk muda mita dara barô nyang teupeue agama, nyang galak keu agama walaupun kon malém. Meunyoe malém jih leubeh gét. Na iéleumé dara barô. Nabi yue nyan. Geumita ureueng inong, geupiléh kareuna na faktor agama. Memang nyang peurtama geupeugah geumita ureueng inong nyang na harta, lima liha. Peue alasan tameunikah ngon si inong nyan? Tunkahul mar'ah li arba'in, nyang peurtama adalah lima liha. Kareuna na harta bak si inong nyan. Man kiban terjemahan harta? Beukaya kon? Na harta. Meunyoe kaya, peugah kaya aju. Nyoe na harta. Kiban na harta? Na pat taduek di dawoe. Ha, nyang intat linto, meuho intat, kareuna na rumoh ureueng taintat. Nyan bak rumoh nyan, ha, meunan. Meuharta-harta rumoh taho taintat. Hana intat-intat linto. Di taintat na meuho intat. Nah. Enteuk malam phôi pakai éh meunasah lewat inong. Nyang meunan lé. Kon masalah kaya. Singoh beungoh dek tabeudôh éh, tanyoe-tanyoe linto ban-ban mantong. Mana beudôh éh singoh beungoh, ban beungoh, kali peugöt ié kupi, atau ié teh, peuduek kueh-kueh meusikrek, hana soh pruet tateubiet tajak woe. Tanyoe ban-ban meukawen. Mama hana sapeue na. Nyoe nan mantong jeuet. Na pisang goreng meudua krek ban beungoh, atau bulukat. Na, nyang meunan, nyang meunan maksud kon deuh peugah kareuna harta beukaya that. Ya, tamita ureueng inong beukaya that. Ya, hai na peugah na, hai tem ngon tanyoe. Ureueng inong beukaya that, tanyoe droe hana jeulaih. Ha, nyang keu lhèe, wali nasabiha, nasab geuyue ngieng. Ha, nasab, hasab. Nasab beda ngon hasab. Hasab nyan di ateueh nasab, kualitas ka leubeh rayeuk hasab. Geuseutôt keuturonan. Kon keuturonan nyang peulikot kiblat. Ha, kon keuturonan peumalée keuluwarga. Nyang meunan-meunan lah. Lôn pike lôn nyan bisa neutafsir keudroe. Ha, keu hana kon ureueng paéb keuluwarga. Gét. Nasab i gét. Nyang geupiléh tu. Dilée. Bèk sampai na aneuk teungoh mi seumayang item. Tayue seumayang keupeue seumayang item? Seumayang aneuk, peue seumayang? Aneuk peue hana seumayang-seumayang? Meuyah tan seumayang, bèk sampai meunan lam rumoh. Nyan, tanyong lé aneuk, "Yah, droen pakon hana seumayang?" Zoe yah lôn, "Yah lôn pih tan seumayang jameun." Mampu keuturonan nyan. Nama nyang kon gata haba. Meuseu dari droen hana seumayang, hana seumayang lôn. Pakon? Yah lôn hana seumayang jameun. Man pakon yah droen hana seumayang? Yah chik lôn hana seumayang. Mampu nyan tamita keuturonan. Nah, ureueng nyang peubuet taat, buet ibadat. Nyang keulhèe, wali jamaliha, beulagak ureueng inong. Ha, rupanya lagak peureulèe lam agama. Meu'oh na tingkat lagak, lagak nyan meunurot droe, droe padum ôn lagak. Ha, na siôn teungoh. Meuseu nyang linto barô na ganteng siôn teungoh, mita ureueng inong nyang lagak meudua ôn. Beuleubeh bak inong beu. Supaya teuh rumoh na interest, ada daya tarik, galak bak tawoe. Ureueng inong lagak, peureulèe lagak lam agama. Bèk sampai teungoh-teungoh seumayang teuingat keu inong gob. Ya, bèk inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Napa sigoe inong droe? La syarika lahu. Kengkeng doa-doa. Allahummahdini salah, teuingat keu inong gob. Ih, teungoh tarukuk deungon ni, kiban awak inong. Lam seumayang teuingat. Ha, nyang bèk sampai meunan. Mampu beulagak that Teungku Istri. Hai tem ngon tanyoe. Beusesuai. Nyang kheun ureueng jameun beupadra, kheun tanyoe Aceh beupadra. Padra nyan bak kheun serasi lah nyang kheun malam nyoe, atau pasangan yang ideal. Jeuet that basa ureueng nyoe, basa-basa keren tu. Yang ideal, yang go well, yang suitable, macam-macam. Yang suitable nyan sesuai artinya. Lagak. Droe ganteng, awak inong mamèh, lagak. Adak hana lagak that, na mamèh. Adak droe mamèh. Ha, adak kureueng-kureueng saka beu i rumoh. Teudeujeuet kupi phét that geuh jih. Ha, kheun bang, phét that. Nyan kupi phét cubang hana saka, hana peue dek. Peugah hana peue, kalau kungieng droe keuh. Jadi jeuet kupi sampai habéh, ngieng di awak inong. Mamèh na dek. Bèk sampai teudeujeuet kupi, kupi mamèh lheueh ta-eu jih meutamah phét. Lheueh phét muhong lom. Muhong nyan pakon? Peue hana lagak jih, brat hana lagak keu akai muhong. Nyan, ansang kon mayang abah nyan, beumeutuah lom na. Oh, tawoe rumoh seunang até, roh tawoe, lam geulanteue tawoe peunoh até. Akai geuh, ijih tari, tari glah keudroe teuh lah. Tataba u keudè, teuingat duek dapu. Jadi, ujeuen ruduk u geulanteue, tayang meunasah lé seumayang Isya. Maté lampu-lampu, u rumoh teuingat. Kheun lé Teungku Imum, peue lé geulisah that nyoe teungoh ruduk u geulanteue, peubuet kaya dang-dang batrai, empat gaduek. Teuingat u rumoh lôn Teungku Imum. Ka meunan, awak inong sidroe sayang. Kamoe ka neumiet ubeut mantong, dua ngon sinyak ubeut. Ka, rumoh droe. Na adék kaya beuet. Adék nyang agam na cit sabe-sabe, tapi bak daya cit. Sayang lôn keu awak inong. Nyan sayang peue kareuna lagak tok kon. Leubeh cenderung kareuna akai inong igoe. Kan masalah lagak bunoe. Nyang beumaté, beumaté lôn. Meusé lagak that inong nyan. Akai brok kan, aru dawoe. Tatawai deuh. Pen woh. Woh-woh di malam. Hai kuat seumayang, mai rumoh jeuet seumayang. Nyan meurumpok inong. Keu geuh taduek-duek meunasah keudroe teuh. Nyan meunan. Di ureueng inong meunan cit. Ureueng inong meunan cit. Tateubiet tanyoe deungon hana tawoe-woe. Akai tanyoe brok, bingkeng tulo, kuat deuh-deuh awak inong. Nyan cit geuh bèk tawoe. Itoh ujeuen ngon geulanteue keu manök nyang kapai, hana geuwoe lé akai. Ujeuen brat that nyan payong bèk ka intat-intat. Pakon meunan mak, aman hana gobnyan. Nyan teugantung akai geutanyoe. Sang-sang kon mayang abah lôn, enteuk lôn lôn deuek sineuk meudawa sabe ngon-ngon meunyoe kon. Bri tarek tanyoe bagoe lé akhlak ureueng inong. Akhlak. Nyoe nyang utama. Keupeue lagak that meunyoe akhlak neugot. Peue lam agama hana. Nyan inong hana agama, jih lagak, itanyoe kureueng lagak, itanyoe kureueng ganteng. Meutakeubah hanjeuet nyan, hanjeuet takeubah. Siat takeubah, basi ju. Leupah tanyoe tajak mita raseuki, jih hana piôh mita raseuki. Le raseuki jih ngon tanyoe. Nya kan? Ji barang na habéh-habéh, raseuki meutamah. Tanyoe barô habéh barang tameukat. Hana iwoe raseuki, lugoe teuh. Akhlak penting, moralitas. Ya, jadi bunoe wali jamaliha cantik perlu. Peurumoh Nabi lagak-lagak, didukung lom lé akhlak geuh. Khadijah manyak kheun geuh akai. Khadijah, peurumoh Nabi tanyoe manyak kheun geuh akai. Seupôt aneuk, aneuk Khuwailid. Khuwailid nyan aneuk ureueng ternama dan orang kaya di kota Mekah. Ayah Khadijah. Watée masa manyak mantong-mantong ban lahé Nabi, Khadijah geujak saweue mak Nabi melahirkan. Khadijah nyan. Mak Nabi melahirkan keu Nabi. Khadijah geujak saweue, geujak saweue Aminah. Kenapa kan? Karena Khadijah mak masa nyan ka umu 15 thon. Jak taeu Khadijah jak melahirkan. Ngon tanyoe ka melahirkan, jak saweue. Ha, karena ureueng nyan teungku na hubungan famili daripada nenek yang keempat. Bak Qusai keudeh meurumpok. Mantong meukeurabeut jih, walaupun ka agak jiôh. Jak saweue Aminah ya, ya kan biasa meuseu dari gampông-gampông nyoe. Meuseu na nyang saboh leting ngon ka meukawen, ka melahirkan, pasti jak lah ya taeu ngon tanyoe melahirkan ya. Biasa meunan. Jadi watée kalon Nabi mantong manyak lé Khadijah, lam até Khadijah nan teupeue neuh, alangkah senangnya saya. Andai saja meusigoe lahé ngon bayi nyoe, galak that lôn kalon bayi nyoe. Meunyo roh lôn seubaya ngon bayi nyoe, terek lôn maén-maén ngon beliau nyan. Ya, enaklah kita bermain-main dengannya di masa kecil. Nyang meunan lam até geuh. Tapi dudoe di meureubagai buktikan lé Allah Taala geupeubeutôi ata nyan sampai jeuet keu peurumoh Nabi Muhammad. Beda 15 thon umu. Geutak kai. Ureueng gampông seunang keu Khadijah. Karena pakon? Ngon ureueng kaya geujok-jok ju. Hana geuteupeue keu nyan hareuta nyang kot keu nyan. Ha, geujok-jok ureueng gampông tu. Nyang geujak nunggu meutuah, watée Khadijah woe bak Allah. Kon hanya Nabi mo rhot ie mata. Ya wajar lah, meunyoe Nabi rhot ie mata, peurumoh geuh meuninggai. Peurumoh geuh wafeuet. Ureueng gampông imo. Ureueng gampông imo. Nyan keunan si meunan bak tanyoe deungoe, meuninggai sidroe aneuk muda lam gampông nyang gét that akai. Oh hana jih meuri laju. Nyang meurasa keuhilangan, omah hana si pulan lé, bak rapat, tena rapat-rapat. Beda aju meunyoe na beliau nyan. Deuh tu. Dikenal dan dikenang dia. Ha, tapi meunyoe terancam ureueng gampông gara-gara geutanyoe, oh meuninggai ti peuleueh keu wé gob. Ha? Masa udeb tanyoe terancam gob. Bai deungoe pengumuman meuninggai, kon mureueng trok bak manok seunang. Di manok nyang kali peugah bangai, nyoe tanyoe dak leuet malam, popo 12 malam, na tamong lam geurupo ka jeuet lah. Pakon ya ureueng pagab-pagab tanyoe malam ka meuninggai. Ha, lam rumoh meunan cit teungku. Ha? Jadi watée hana lé Khadijah, orang merasa kehilangan. Karena nyang ureueng bi bu ureueng gampông nyang basa geutanyoe. Walaupun di Mekah watée nyan kon bu baju, tapi ureueng bi bu ureueng gampông nyang minyak sila geutanyoe. Ka hana lé imo dua ureueng. Gét that Khadijah. Keu Nabi deungon dua sampai habéh geujok hareuta. Kaya that Khadijah untuk perjuangan. Nyang geujak Nabi geutanyoe nyan han tuwoe Khadijah. Walaupun laén-laén geudeh ureueng inong dudoe-dudoe geumeugen, Khadijah teuingat. Masa udeb Khadijah hana meutamah meusidroe peurumoh, han geuseumadu Khadijah. Hana gét that. Geujaga bak teupeh peurasaan. Karena Khadijah segala-galanya memang leubeh. Hana soe meuiman bak watée lam kalawan ureueng inong, Khadijah phon geumeuiman keupada Nabi. Keluarga-keluarga Nabi han tem bantu dalam bentuk keuangan untuk berdakwah Rasulullah. Ndak ada yang bantu. Mi Abu Lahab cit dipengaruh ureueng dum, difitnah keu Nabi, tapi Khadijah geujok beulanja. Ha? Ureueng itulak, Khadijah menerima. Ureueng didustakan, Khadijah beriman untuk Rasulullah. Nyan ureueng inong phon meuiman. Kemudian hana keuturonan bak ureueng inong laén, nyang keu bak Khadijah nyang geubri keuturonan lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan nilai plus untuk Khadijah. Nyang geujak han tuwoe Nabi. Wafeuet Khadijah, woe bak Allah Subhanahu wa Taala, meukawen laén. Meukawen laén bajak, watée hana lé ureueng nyoe. Watée hana lé Khadijah, watée na Khadijah, ha. Dum ka geutamah laén keu Khadijah teutap ingat. Peue teuingat? Moralnya, akhlaknya. Ya, dan Khadijah meutuwah nyoe keuh nyang geukirém saleuem lé Allah keu Khadijah. Nyang keu contoh udép, Umi. Jadi, bèk peugah lé gob, "Oh, dakwah maulid hana manfaat lé jameun nyoe." Meunyoe memang hana tem cok manfaat, hana manfaat memang. Ya. Jadi, tanyoe keusan maulid kon hanya tapajoh bu. Ada hana peugah maulid, tapajoh bu cit. Tapi karena senang kepada Nabi. Sebab meunyoe tabandeng-bandeng kemuliaan Nabi Muhammad, jasa keu geutanyoe. Nyoe peue nyang tapeugah lé tanyoe nyoe, Teungku, mandum niet, Teungku, dibanding kemuliaan Rasulullah. Umpamanya habéh péng meuploh-ploh juta teuh, masih murah juga. Mulia that Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab uroe dudoe geupike keu geutanyoe umat, ban lahé geupike keupada umat. Menjelang wafeuet geuseubut nan umat. Di akhirat singoh ada berbagai tempat mengadu, geutanyoe juga bak Nabi Muhammad. Bak mizan geumeudoa, bak titian siratal mustaqim geuduek geumeudoa, neupeuseulamat lé Allah, neupeuseulamat lé Allah. Hana lôn laén. Niet na, maka jih hanjeuet tuwoe-tuwoe, oh, taingat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka geupeugah lé Nabi, "Meunyoe gata nyoe gét keuluwarga, lôn gét that ngon keuluwarga." Nabi gét that ngon keuluwarga. Ya, karena Nabi geutanyoe ureuëng meuagama dan ureuëng peurunoe agama keu gob. Maka yang terakhir adalah pedoman mita ureuëng inong geupeurunoe lé Nabi, walidiniha. Tamita ureuëng inong lé gata karena tapiléh karena faktor agama. Taeu sidroe ureuëng inong meunarék teuh, alah akhlak, wajah ka jeuet lagée nyan lah, karena droe tapi hana lagak that. Ka jeuet asai item ka jeuet. Pakon man neuk yakin kah geukeulimak teuh. Pakon jak neuk galak sibulan nyan. Sang na agama, mak, neukalon taat, akhlak gét, cara peugah haba sopan. Adak na jamé hana malée teuh, dak taba barangkaho peugah haba hana gasa. Lôn galak meunan mak, hana peue lagak that sreh. Dak lagak-lagak that cit watée muda, ong ka tuha teuh saban mandum, meunan keuh. Jadi geupeugah lé Nabi, "Fazaffir bidzatiddin." Ya, berbahagialah sidroe aneuk muda nyang mita ipiléh aneuk inong karena ipiléh faktor agama. Taribat yadaka, maka berdebulah tanganmu. Arti berdebu tangan, na harapan udép bahagia. Peue-peue nyang na deungon hana meuketek. Hana karu lam rumoh tangga. Nyang uroe nyoe sigoe bajée bu. Meugob mideupu tan. Agama, meuteun ngon agama. Ya. Ipeugah nyoe, dek, uroe meumeugang nyoe hana rezeki tanyoe. Hana beulanja, adoe ka lôn usaha hana. Hana peue cok bang, tasie iték-iték atau manok-manok, nyang penting kan aneuk miet uroe meumeugang na pajoh. Bijaksana. Hana peumeulo tanyoe ngon aneuk. Sudah peugah nyoe sang dek uroe meumeugang hana sie. Beuna, hana mau tahu hana. Tanggong jaweueb, peucit meukawen, nyan keuh. Nah, icah tu. Nyang leubeh meugadôh tu kaméng-kaméng gob dia. Ha, tapi meunyoe meudeh, ya, nyoe aman. Ka geujamin lé Nabi meunan. Aman sentosa. Peue nyang na tapajoh. Tahu diri. Tidak menuntut lebih banyak. Dan seumatéh nyan inong jroh. Ha, ya. Inong nyang meutuwah nyang keu lagée nyang geupeugah lé Nabi. Ha. Jadi watée tawoe u rumoh, hék takeureuja, taeu ateueh ureueng inong, puléh hék. Deuk teuh, i laôt tawoe, i glé tawoe, i blang tawoe, i keubon tawoe, atawa peue mantong buet tawoe nyang meukat hék. Sang-sang trok u rumoh pajoh ju bu, deuk that. Ban trok u rumoh neupiôh ju bak gét. Deuk that lôn adoe. Oh gét, gét, na bu. Ha, ka iboh bu. Dudoe ka hana tapajoh. Peue hana neupajoh goe bu neupeugah deuk that. Sang-sang lagée hana deuk kulé. Ka geujak meunan, "Hom, asai ku-eu droe ka troe lôn." Nyang kon ata kon ulo-ulo, memang meunan droe kheun, hai ngon inong droe. Nyoe dong tuah, seunang that lôn. Lagée ka puléh deuk ku. Tapi inoe sateuk lôn pajoh cit, tapi maksud ék kutheun siat treuk. Ta-eu ureueng inong. Pakon? Gét akai. Nyan keuh nyang geupeugah lé Nabi, toh inoe nyang gét, "Allazi iza nazarta ilaiha saratka." Ureueng inong nyang watée ta-eu ateueh inong gata, seunang até gata, seunang. Nyoe kon susah, geulisah, lagée na problem udeb. Trok rumoh, ka ceuria dia. Ka ceuria seunang teuh. Nya, nyan Nabi peugah kon ba koyok basi, kon ba lôn guyonan lôn. Teungoh-teungoh malam lôn mayang deungkeun. Tapi meunyoe inong hana pai, hana gét akai. Asai tawoe rumoh tanyoe ka ék umu sithon, oh, 10 thon. Tuha teulé, lam rumoh ka tuha 10. Trok luwa muda lom nyoe. Ngon got kheng-kheng mulo, trok rumoh hana teukhém. Lagée mie keueung ideuet teuh. Na teuoh mie keueung? Na teuoh mie keueung? Mie hana teuoh neudrop saboh neubi jeupli. Nan neukalon nyang keu meunan tanyoe deh. Mie keueung. Meunan si ureueng inong. Meunyoe meurumpok linto barô nyang gasa, teuh hana geutanyoe seugar udeb. Enteuk tawoe tanyoe cit hana paih lé ureueng inong. Karena kita suka menyalahkan. Karena nyang salah-salah, nyang salah-salah sagai di salah, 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 hana paih, hana paih, hana paih. Hana ton teupeugah nyang paih. Nyan hana jujur deh. Itu pun tidak boleh. Jadi, ureueng agam nyang gét, ureueng agam nyang geusayang keupada ureueng inong nyan, lagée geusayang keudroe cit teubaik bagian daripada gobnyan nyan, peurumoh geuh. Ureueng tagun bu, ureueng rhah bajée geuh, ureueng gosok bajée, ureueng peutimang aneuk, ureueng bi susu keu aneuk gobnyan. Jangan sembarangan, walaupun salah, tategur, tapi pelajaran. Nyang gobnyan tugaih tanyoe peumimpin. Ar-rajul ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyati. Peue lom tameukawen ngon ureueng inong mantong jiôh that beda umu. Manyak mantong. Nyan brat that tugaih tanyoe. Nyang keu bèk galak that meukawen ngon manyak. Tanyoe droe teuh ka brat that tuha, mita nyang manyak. Jeuet lam agama ka jeuet. Tapi bak beuhe bak peurunoe. Bèk neujak peuseubaya umu jih ngon droeneuh. Payah treun tanyoe beu mangat meusapat. Treun miyueb. Ya, Nabi jameun meunan ngon watèe geuh Aisyah. Aisyah kan muda that meunikah ngon Nabi. Sampai nyang pernah geugulam ngon geujak mé, geujak nge kan. Watèe awak-awak Habsyi nyang main olahraga, nyang jak peunonton mantong manyak, geupeulumah lé Nabi. Geupeuduek inan likot mangat deuh kalon. Geuhibur Aisyah. Itu akhlak beliau. Tanyoe tameukawen ngon aneuk miet, ureueng inong teuh mantong aneuk miet. Peugah, "Pulan-pulan bang, hai, bèk ka peumalèe-malèe lôn, lôn ka tuha." Meuka ada peue tuha keupeue nak mita aneuk miet. Aneuk miet pakai han meukawen sabe-sabe keudroe-droe, sabe-sabe manyak, sabe-sabe meu'en bruek ruai. Keupeue tajak jampu teuh. Itu nyang ka tuha-tuha mita aju nyang ka salah-salah ie. Nyang galak-galak éh depan teuh, pudek apui yub. Ka jeuet teuh. Dah habéh-habéh angkot panggang keudroe teuh. Nyang meunan ni. Ha. Jadi, itanyoe nyang paleng, nyang sabe kacok nan toh, tapaksa gob beuhi tanyoe. Nyan jeuet lam udeb, hai tem gob. Banjara jih beu lagèe geutanyoe. Emangnya kita siapa? Hanjeuet meunan jih. Meunyoe tapeusapat bak keubeunaran jih, bèk tapeuhi tanyoe. Meunyoe tahi tapeuhi tanyoe, lantée beutôi tapeuhi bak keubeunaran. Meunyoe nyoe ikot adoe, ya silakan. Peunoh ureueng inong akhlak beugöt, seumayang, tôp aurat dan sebagainya, nyan hana masalah, lumrah lah. Ya, meunan, ya. Jadi, wa idza amartaha ata'atka. Manakala taeu inong gata, gata seunang até. Nyan inong göt. Nyang keudua, wa idza amartaha ata'atka. Nyang phôn bunoe, idza nazarta ilaiha saratka. Taeu ureueng inong seunang até gata. Nyang keudua, wa idza amartaha ata'atka. Oh, tapeurintah inong gata, taat keu gata. Inong göt. Nyan kata, nyan ukuran menurut Nabi tu. Sabab maulid Nabi, nyan cocok contoh bak Nabi. Oh, tapeurintah, ipatéh. Pulan dek, gak bang. Hai, na beuet ureueng inong lôn deungoe meuseujid, ya. Lawét nyoe ka na beuet 3 minggu sigoe. Nyoe bah, meunasah pih 3 minggu sigoe. Hana peue adoe. Ilôn hana kumita raseuki. Lôn mita raseuki. Ya beuet-beuet keudroe geuh. Nyan ureueng inong. Ipatéh. Ha, seumatéh, sabab buet gak geuyue. Mang gua beuet tapi mam bang, hana kujak lé ho lé, mau kajak lôn ka kru lalu, ka jeuet lôn kru. Ya ka kru ika. Hanjeuet ka meulangon tu. Ya, nyan penting. Man sigoe-goe kheun bang, mé lôn jeunieb sigoe-goe, mé tanyoe keuntô jeunieb. Ah, anu mé lôn bireuen sigoe-goe. Ayo jeuet dek, oh na keuseumpatan cit tajak tu, bah na beulanja lé. Bèk peuputôh su inong. Ureueng ka jih sabe 3 minggu sigoe geumé lé mak. Ya, awak muka ék-ék man. Mantong aneuk miet tameukawen, mantong galak that meunan-meunan. Bang neuba lôn sigoe keudeh u Lhokseumawe. Gèt deh, meudoa beuna raseuki cit bang lôn mé ho na galak droe keuh. Bèk putus asa. Ha, bèk bai meukawen ngon ka keunong meuimoe uroe-uroe seupôt. Peureujakon bak ayah jih, bèk tapeugah geupoh geudeuet mantong. Payah jaga nyan. Payah jaga nyan. Bèk takheun meunoe, lôn keu yah kah. Nyan yah kah hantom deuet, nyan lôn kuceukak ka teungoh malam. Ya, ureueng inong, tewoe teuh pike hantu trok rumoh. Paléng nyang meunan Rasulullah enggak begitu. Keu meunan Rasulullah. Watèe geuwoe Nabi rumoh, galak asoe rumoh. Meuseu hana geuteubiet-teubiet, galak that-that. Ya, pakon? Karena akhlak geuh. Nabi meunan cit. Puléh hék trok rumoh. Nyang keu jih Allah kirém saleuem Khadijah, bunoe meunyoe teuingat bak Khadijah. Geuyue peugah bak Nabi Muhammad, "Hai Jibril, tapeugah bak Muhammad, saleuem lôn keu Khadijah dan tapeugah informasi syeuruga kan ka lheueh teupeungui untuk preh Khadijah." Nyan dum geuh Khadijah. Meunan cit droeneuh umi. 'Oh woe suami, meunurot nyan tanyoe. Poh padum pajoh bu biasa. Ka tateu'oh jadwal, ka lheueh teumeukeue, ka tateu'oh keubiasaan suami. Biasa geuhnyan pajoh bu lheueh salat. Beuteulat jih pajoh, teutap lheueh seumayang. Siapkan laju makanan, lheueh seumayang ka na makanan. Hai peue-peue nyang na mudah. Ha, peue nyang na mudah. Bèk geuh buka tutôp raga, geuh beumewah sabe, nyan mewah sabe jeuet. Puwoe buleue. Nah, bèk bloe sipot lakèe tirôm. Tirôm hana kabot. Bloe tan. Beudôh éh lakèe bôk, hana kabot kupi, sakah tan. Keu meunan jih. Ha, nyan beuseimbang, bèk tapeutô ureueng, bèk jra that ureueng inong. Dan boh sifeuet ghadab. Peue ghadab? Marah bukan pada tempatnya. Nam peue bingkeng. Nyan ya teuh. Bèk dumpeue salah, nyoe salah, jih salah, jih hana pat. Ha, aneuk miet awai manoe salah, teulat manoe leubeh salah. Nyang peue awai-awai that manoe aneuk miet nyan. Awai peumanoe ayah jak beuet nan sateuk. Inoe sateuk enggak kutolong, pakon bangai that kah, ka bangai ureueng inong. Hana nyang tapujoe, hana nyang tapeuseunang. Seupôt singoh meuhana dipeumanoe. Kai teungoh tujoh, kai bareh-bareh inan hana manoe. Geuwoe geuh nyan. Peue nyang ka bareh hana manoe-manoe kok? Hana peumanoe cit bèk awai that kuto. Lagèe pada seupôt awai that peumanoe, peugah awai that kuto. Kan peugah lôn bangai. Oh, bèk le that bak utampan le. Nyan lakoe. Lam lumpoe ya keu geutanyoe. Teukeujot-keujot, lam lumpoe imo ureueng inong. Bukan begitu. Ha, jadi ureueng agam pemimpin lam rumoh tangga, "Ar-rajul ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi." Enggak boleh sewenang-wenang. Pemimpin geutanyoe tanggung jaweueb uroe lé Allah di akhirat. Nyang keujeuet meukawen nyoe nunggu, kon asai ka meukawen. Tanggung jaweueb, kan? Ureueng inong, "Al-mar'ah ra'iyah fi baiti zaujiha." Ha, ureueng inong, deungoe beugöt. Droen pemimpin cit lam rumoh tangga suami. "Wa mas'ulatun an ra'iyatiha." Lakèe tanggung jaweueb jih uroe dudoe. Kon jeuet jak barangkaho nyang suami ka leupah, ka jeuet meunari-nari, nyang berdendam meusaboh nyang tajak. Enggak boleh. Hana izin, han jeuet teubiet. Oh, lôn jak beuet teungku istri, hana izin tapi lakoe lôn. Hana, jak beuet keu bansa, han jeuet jak cit. Nyan na ka paloe. Peue paloe man? Deungoe ju. Deungoe ju lé babeh mabek paloe. Pakon geutham ureueng inong han jak beuet lé sidroe lakoe? Geutham apabila droe geujeuet seumeubeuet. Nyan han jeuet, han jeuet, han jeuet, han jeuet langée. Bang na beuet di meuseujid uroe pulan. Lakèe izin lôn jak, bèk. Man pakon bèk? Hana peue-peue dek. Lôn seumeubeuet lé lôn, gata lôn peurunoe keudroe lôn. Memang jeuet. Teutap han jeuet jak keudeh. Sabab na solusi jeuet peubeuet keudroe. Tapi hana ureueng tham ureueng inong nyang beuet. Hana. Meunyoe teukeudi na, harus punya alasan. Jeuet tham meunyoe droe geuh jeuet. Tapeuriksa lé awaknyan, man pakon mai droe tham awak inong han jak beuet. Ramé that ureueng ku ya. Ya bukan? Ya, meunyoe ka ipeugah keu gob, ipeugah keu gob lé awak laén, ipeudeungoe bak ureueng inong lôn, lôn hana galak ku panyang-panyang haba meunan. Geuh cit tujuan nyan. Sambong-sambong haba kan, paké lé, dawa lé. Geuh kupeubeuet keudroe ku, nyan jeuet tham. Tatanyong bak sidroe teuk, "Droen pakon tham awak inong?" "Awak inong droe ku tari that ngon istri." Man. Nyang kayém lheueh lam kawan na can tuwoe keudroe ku. Nyan brat that cemburu. Nyang keujeuet bèk brat that awak inong, tamita beulagak that awak inong, droe lagèe péng jameun. Ha. Maka tapeugah bunoe bos suitable nyang keu nyan. Bék barangkaho, iya, ho na jak, iya, teucuriga. Ho na jak curiga tanyoe. Trép bék meunoe ngon soe keudeh ka peugah haba. Pane na kon ngon ureuëng meukat kok, eh? Kok rong kok bloe. Meutrép-trép kok. Hai dang keumeuli péng. Mang keupeue ka eu deungon, mang keupeue ho laén kucok péng. Nyan meunyoe meunan meurumpok linto barô, paneuk umu adak nyoe. Na umu geubri lé Allah 60, 35 geuh udeb. Nyang laén meunan siteungoh maté di rumoh. Nyan pih masalah. Bak umu meunoe sigoe-goe payah tapeugah cit, sabab na ureuëng model meunan. Na cit ureuëng agam na. Yôh brôk sabai udeb. Tapi meunyoe tapinah brôk, barô teupeue, oh, rayeuk lagoe donya. Mungken ubé brôk lagée donya. Jangan berlebihan. Hai cemburu kon kareuna sayang ngon istri, nyan brat that sampai meuninggai inong-inong teuh. Ka brat that iteupeue lé gob jeuet kanjai teuh. Hanjeuet cit, memang yôh cemburu cit. Jeuet curiga keu inong bukan dalam bentuk negatif. Ha, bah? Jeuet, na penjelasannya. Na hal, na watée nyang jeuet tacemburu, maka bahkan wajéb untuk geujaga supaya teutap ureuëng inong tanyoe dalam asli, bék rôh buet curang nyang kon keu peue laén. Nyang hanjeuet meubebani ureuëng inong sampai hanco moral, terteror buet sikap geutanyoe, menuduh yang tidak-tidak sehingga terpojok ureuëng inong sabe-sabe, nyan hana gét. Yang terakhir, geupeugah lé Nabi, "Wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika." Ureuëng inong nyang gét nyang terakhir adalah apabila gata ghaib daripada inong gata. Beudôh tanyoe tamita raseuki, takeubah inong di rumoh. Inong nyang gét, nyang gét bak agama, nyang geupeugah lé Nabi. Dia tetap akan menjaga kehormatan dirinya, droe jaga. Lôn peurumoh gob. Lôn kana suami. Nyan iteupeue droe kana suami. Tidak ada lagi macam-macam. Ipakat mantong jak u keudè lé gob nyang hana izin suami hai jak. Kak, meunyo jak peungon lôn that u pulan. Neumé honda lôn, lôn ka hanjeuet lôn mé honda, neubantu lôn that mé honda. Hon jak, jak pulan. Lakée meu'ah, dak meuawai bunoe neujak, lakée izin lôn. Nyoe suami lôn ka leupah. Man, oh, meunan, harôh lakée izin. Iyalah, ureuëng jaga lôn lakée izin bak yah lôn, nyoe lakée izin bak gobnyan, suami lôn. Ilôn meunan geupunoe lé yah ku. Meunan geupunoe lé gurée ku watée ku beuet. Meunan geupeugah lé linto lôn. Mé droen kiban? Ilôn hana payah lakée-lakée di rumoh gobnyan, lakée idin bak lôn. Nyan laén lom masalah. Nyan laén lom. Nyan bicah phét inong nyan. Man saboh badan ka ipo phét. Nyan barô iteupeue jih. Ilôn ka lôn lakée idin sabe bak suami. Nyang han idin han jak lôn. Peue alasan lôn jak-jak hana idin bak suami lôn? Ha, meunan. Oh, breueh, geupuwoe keudroe sabe. Ya, peue nyang peureulée lôn geupuwoe. Ya, meunyo hana idin, han jak. Dan ini jangan saya mulailah. Ya, han teuem mulai kan, takot enteuk, alah bisa karena biasa sigoe dua goe lhée goe, ka biasa enteuk hana jeuet keu buet nyan. Nyan dan nyan ka lôn peugah bak ceurita jih mantong ibu, cit keu droe-droe nyoe, malam nyoe kan deungoe. Nyan neupatéh. Mangat seunang suami keu droeneuh. Nyan seunang suami, Allah ridha keu droeneuh. Nyan meunan. Bék neulawan. Ma iyue tanyoe nyang kon-kon keu istri meulanggeh ngon agama, nyan jeuet hana dipatéh. Yue meukat ganja, ganja hana habéh yue meukat bak awak inong. Ha? Sabu-sabu meukat hana habéh, yue meukat bak ureueng inong. Kamé kah dek. Kok lôn mé? Mé droe keuh meunyo lôn mé meuri that curiga. Man meunyo lôn mé, ka boh bak pruet. Ka rot beupaih pike gob mumé. Tentu meurumpok inong mumé ngon dek eu kon mumé biet-biet ganja bak pruet. Daerah-daerah gob kon awak tanyoe cit. Kamoe awak Aceh bukon, pane cit awak hana tune lôn. Meutusoe tan, kon peugah-peugah aju. Droen bék rot. Oh, manyang na wajéb taat? Ndak. Hana nyan hana wajéb taat. Sabab bak buet maksiet keupada Khalik ndak boleh. At-ta'atu fil ma'ruf. Taat nyan bak geuh meudeungoe jeulaih. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Keu makhluk hanjeuet taat bak buet maksiet keupada Allah. Nyan makhluk nyan teumasok suami. Ha, makhluk suami. Hanjeuet taat. Man kiban cara teuma? Bantahlah, tolaklah dengan alasan yang rasional, yang masuk akal, dengan penuh sopan santun. Kiban lagak agama nyoe. Ata hana gét yue lé lakoe, óh geuyue bantah, bahasa beugét. Nyang meunan. Yah teuh meunan cit, Nyang kon-kon geupeugah lé yah tanyoe, nyang kon-kon teuta-uko ngon agama, bak salah deuh. Keunan sigoe-goe meunan geupeugah lé yah tanyoe pulan-pulan, ngon agama kon. Oh, tabantah ureuëng syik teuh ngon bahasa nyang sopan, karena dia adalah orang tua kita. Pakon ureuëng inong geubantah lakoe deungon gét beusopan, karena dia adalah suami ibu. Dan suami hanjeuet barangkaho. Karena memang droeneuh di bawah kendali seorang suami. Jadi, ureuëng inong nyang gét, nyang terakhir, tetap menjaga kehormatan dirinya, wa malika, dan harta anda. Amanah lakoe, harta lakoe, geutitipkan, jeuet geutitip teungku, tidak khianat, tidak bohong, hana sulet. Ureuëng inong geujaga segala-galanya. Kon hanya geujaga droe mantong, juga geujaga harta, marwah, keluarga dan sebagainya. Itulah istri yang baik menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang nyan pelajaran bak malam nyoe teungku nyang mampu lôn tuan sampaikan. Mudah-mudahan neusaring toh nyang jeuet pelajaran nyang keu nyang rezeki geutanyoe. Nyang salah, nyang silap lôn peugah atau salah menurut agama sekalipun, berarti nyan kekurangan ulôn tuan. Maka bak Allah lôn lakée amphon, bak gurée-gurée lôn mandum nyang hadir malam nyoe, pendengar semuanya, bapak ibu yang hadir, lôn lakée maaf, beri tata maaf. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan naimin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru wa lakal mulku, kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma anzilir rahmah wan ni'mah was salamah wal afiyah wal barakah wal maghfirah alaina ya Allah wa ala ahli baitina wa alal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi barakati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Allahumma sallimna min afatid dunya wa azabil akhirah wa fitnatihima innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka ya Allah amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyid Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'in. Allah ya Maulana, oh ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, titi halôh lagée tajam bék meusireut. Tapagaki Allah ya Maulana, oh ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, disinan neupreh Oh ya Muhammad, uroe kiamat, syafaat neubri Allah. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa sahbihi ajma'in. Allah Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.